Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Хуссар Ирыстоны ног историйы иуыл ахсджиагдӕр бонтӕй сӕ иу ссис 1990 азы 29 май. Уыцы аз ӕнудӕсӕм январы референдумы бӕрӕггӕнӕнтыл ӕнцойгӕнгӕ Уӕлдӕр Совет райста хӕдбардзинады акт. Ацы хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг документ ист ӕрцыд дунеон барадон нормӕтӕм гӕсгӕ ӕмӕ бындур ӕрӕвӕрдта нӕ паддзахад хӕдбар демократон размӕцыдӕн. Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй арӕзт цыд ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ирон адӕмы скуынӕг кӕной, фӕлӕ уӕд 7 азы размӕ 9 майы Уӕлдӕр Советы фыццаг сывзӕрсты депутаттӕ хӕдбардзинады акт райсгӕйӕ равдыстой стыр хъӕбатырдзинад. Уыдон систы адӕмон хъайтартӕ ӕмӕ сӕ нӕмттӕ баззайдзысты нӕ республикӕйы историйы, куыд нӕ адӕмы рухс фидӕныл ӕнӕбасӕтгӕ тохгӕнджытӕ, афтӕ. Абон Хуссар Ирыстон у туджы аргъӕлхӕд, сӕрибар, хӕдбар ӕмӕ размӕцӕуӕг паддзахад. Абон Хуссар Ирыстон нысан кӕны йӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Хӕдбардзинады акт райсыны бон. Растдӕр дыууын авд азы размӕ нӕ паддзахады Уӕлдӕр Советы депутаттӕ расидтысты Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад. Уыцы бонӕй та нымад цӕуы нӕ бӕстӕйы нырыккон истори. Сӕйраг историон документ хӕдбардзинады фӕдыл акт райсынӕн ахъаз кодтой цаутӕ, кӕцытӕ фӕивтой нӕ адӕмы хъысмӕт. 1989 азы дӕсӕм ноябры Адӕмон депутатты совет фӕндон куы рахаста Хуссар Ирыстоны автономон республикӕ саразыны фӕдыл, уый фӕстӕ Гуырдзыстоны фарс райдыдта агрессивон политикӕ. Нӕ адӕмы бахъуыд сӕ хӕдбардзинады фӕндагыл цалдӕр этапы рацӕуын. Сӕйраг уыдис дыууынӕм сентябрь, стӕй фӕстӕ ссӕуы кӕрӕдзи фӕстӕ. Фарастӕм декабрь депутаттӕ куы равзӕрстам, стӕй дыууын фарастӕм январь дӕр. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууын фарастӕм май дӕр мӕнӕ ас хӕдбарзинады къахсӕв-къахсӕв фӕстӕ мӕ ӕрцыдыстӕм ахӕм хатдзӕгмӕ, цӕмӕйдӕриддӕр дыууын фарастӕм майы мӕнӕ хӕусы залы, значит, фӕстӕмӕ хӕдбарзинад рацыдысты. Сӕрӕбон бирӕ ус хъуыддагыл чи бацархайдтой, уыдон ӕмӕ йӕ адӕм дӕр зонынц иуылдӕр ӕмӕ ноджы дӕр арфӕ кӕнын. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады тыххӕй сӕ сӕртӕ нывонд ӕрхастой нӕ адӕмы уӕды фӕлтӕры хуыздӕр минӕвӕрттӕ. Хӕрз ӕвзонг лӕппутӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау ӕвдыстой стыр хъӕбатырдзинад. Иуӕй-иу депутаттӕ та историон сессимӕ цыдысты комкоммӕдӕр хӕстон архайды быдырӕй. Мы тогда пришли на чрезвычайную сессию Верховного Совета Республики Южная Осетия с передовых позиций. Буквально со всем обмундированием, с оружием и так далее. Сессия проходила в парламенте, в здании парламента на цокольном этаже, в бункере. Потому что в эти дни и в эти недели город подвергался ожесточенной бомбардировке. Я имел честь быть депутатом первого созыва, естественно, я присутствовал на этой сессии. Проводил ее Торез Георгиевич Кулумбегов, и вопрос был один. Исходя из смертельной опасности, которая нависла над нашим народом, над нашей республикой, был принят акт о государственной независимости Республики Южная Осетия. Это выдающееся событие, несомненно, это выдающееся событие, и оно сильно тем, что это было не принято так вот в обычных условиях, когда все хорошо, когда есть свет, газ, а это было принято именно в самую тяжелую пору для нашего народа. Уӕд ныл цыд стыр зиӕнттӕ, куынӕг цыдысты нӕ нацийы хуыздӕр минӕвӕрттӕ. Аивӕрзыны ныфс уыд ӕрмӕстдӕр референдум ауадзыны фӕстӕ, кӕцы уагъд ӕрцыд 1990 азы январы мӕйы. Хъӕлӕс кӕнынмӕ рахаст ӕрцыдысты дыууӕ ахсджиаг фарсты: разы стут ӕви нӕ, цӕмӕй Хуссар Ирыстон суа хӕдбар, ӕмӕ разы стут ӕви нӕ Уӕрӕсимӕ Хуссар Ирыстоны баиу кӕныны фӕдыл. Ацы фарстатӕн республикӕйы цӕрджыты 98% радтой разыйы дзуапп. Ирон адӕмы ацы къахдзӕфтӕн гуырдзиаг национал-шовинисттӕ сдзуапп кодтой артиллери ӕмӕ бронетехникӕйы ӕппынӕдзух ӕхстӕй. Фӕлӕ ууыл дӕр не лӕууыд Гуырдзыстоны къухдариӕгад ӕмӕ 1990 азы дыууынӕм майы гуырдзиаг лӕгмортӕ Зары фӕндагыл ӕгъатырӕй ныццагътой 36 лыгъдоны сывӕллӕтты, сылгоймӕгты, ацӕргӕ адӕмы. Уӕд нӕ бӕстӕйы адӕм нӕ къухдариуӕгад бамбӕрстой, ӕвӕстиатӕй райсын хъӕуы ахӕм уынаффӕ, ахӕм акт, кӕцы бахъахъхъӕндзӕнис нӕ адӕмы дарддӕры скуынӕгӕй. Уыцы бонты гуырдзы иу минут дӕр нӕ лӕууыдысты нӕ горӕты хсӕнӕй ӕмӕ гуырдзыйы командӕйы бын ист ӕрцыди акт провозглашения независимости Республики Южная Осетия. Уыцы хъуыддагмӕ мах ссыдыстӕм бирӕ рӕстӕджы, уӕртӕ республикӕ куы расидтыстӕм хӕвсы бонӕй фӕстӕмӕ. Рацӕудзысты ӕнустӕ, фӕлӕ нӕ сомбоны фӕлтӕр сӕ зӕрдыл дардзысты, сӕ хистӕртӕ сын цы кадджын истори ныууагътой, уый. Нӕ фӕдонтӕ сӕрыстырӕй мысдзысты, йӕ ныппырхы фӕстӕ Аланты паддзахадӕн ногӕй бындур чи рывӕрдта, уыдон хъӕбатырдзинад. Уый та сын уыдзӕн цӕвиттон, ирон лӕгӕн йӕ кад ӕмӕ йӕ намыс ӕдзухдӕр кӕй у йӕ зӕххимӕ ӕмбаст. Тыбылты Алан, Тъехты Джони, информацион рауагъд абон. Тох кодта нӕ адӕмы сӕрибардзинады сӕрвӕлтау ӕмӕ йӕ царды сӕйраг нысан дӕр уыд дыууӕ Ирыстоны баиу кӕнын. Банысан кодта президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы Хъуылымбегты Торезы бюст байгом кӕныны цытджын церемонийы. Ардӕм ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕнгорд дӕр. Хетӕгкаты Къостайы уынгыл президенты администрацийы бӕстыхаймӕ ӕввахс цытджын ӕгъдауӕй байгом Хуссар Ирыстоны Республикӕйы Уӕлдӕр Советы фыццаг къухдариуӕггӕнӕг Хъуылымбегты Торезы бюст. Уый уыд зынгӕ политикон ӕмӕ паддзахадон архайӕг, патриот, йӕ адӕмӕн стыр лӕггад чи бакодта, уыдонӕй сӕ иу. Цытджын церемонийы хайад райстой президент Бибылты Анатоли, Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады уӕнгтӕ ӕхсӕнадон ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, стӕй Торезӕн йӕ бинонтӕ. Бибылты Анатоли фыццаджыдӕр арфӕ ракодта ирон адӕмӕн абоны стыр бӕрӕгбоны тыххӕй. Сегодня действительно праздник. Этот праздник связан с актом провозглашения независимости Республики Южная Осетия. Это праздник, который пронесли те поколения до сих пор, которые работали над тем, чтобы государство Южная Осетия становилось. Это праздник, который нам подарили депутаты Верховного Совета. Это они сделали все для того, чтобы полностью строительство молодого государства соответствовало международному праву. Я им глубоко благодарен, как сегодня руководитель, президент Республики Южная Осетия. Я им благодарен как гражданин Республики Южная Осетия. Я думаю, что это благодарность от всех нас, которые знают, которые помнят и которые ценят те шаги, которые были сделаны в далеких 90-х годах. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Хъуылымбегты Торезӕй мах сӕрбӕрзонд стӕм, уымӕн ӕмӕ уый йӕ раттӕг Ирыстон ӕмӕ адӕмӕн бирӕ лӕггӕдты бацыд. Уый тох кодта нӕ адӕмы сӕрибары сӕрвӕлтау ӕмӕ йӕ царды сӕйраг нысан дӕр уыд дыууӕ Ирыстоны баиу кӕнын. Его целью, главной целью, которую он считал необходимой для народа Республики Южная Осетия, эта цель была объединение Осетии. Сегодня много противников, сторонников, но факт то, что основа деятельности рождения республики была абсолютно пропорциональна желанию войти в состав Российской Федерации, желанию объединения Осетии, эти факты абсолютно очевидны. Человек понимал, что без объединения нации никаком, ни о каком развитии в целом нашей общей Осетии не может быть. Он претерпел все. Он был в плену у грузин. Причем обманным путем захватили руководителя государства. Пригласив его на переговоры, его посадили в тюрьму. Но в любом случае народ не сдался. Народ продолжал воевать, народ продолжал отстаивать и все делать для того, чтобы руководитель, первый руководитель Республики Южная Осетия был освобожден. Абон Хъуылымбегты Торезы цырты раз дидинтӕ сӕвӕрдта Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Хицауады уӕнгтӕн ӕмӕ ма церемонийы хайад чи райста, уыдонӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Хъуылымбегты Торезы цардӕмбал Маргарита Мумладзе. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, хъыгагӕн Торезӕн нӕ бантыст абонмӕ фӕцӕрын. Цӕуыл тох кодта, уый йӕхи цӕстӕй фенын, фӕлӕ йӕ бӕллиц сыххӕст, ӕмӕ абон Хуссар Ирыстон у хӕдбар ӕмӕ сӕрибар бӕстӕ. Мы хотим выразить благодарность нашему президенту Бибилову Анатолию Ильичу Асеву Петру Леонидовичу и все и каждому из вас за понимание, за поддержку, за то, что вы любите, не забываете, помните, цените и чтите память Тореза Георгиевича. Вот 13 лет уже исполнилось, как его нету. И нам очень тяжело, что его нет рядом с нами. И что он совсем немного не дожил до того счастливого дня, когда наша республика стала независимой. Я от всего сердца желаю всем жителям нашей республики хорошего здоровья и долголетия, а также самое главное, чтобы у нас не повторялись никогда те страшные события, которые у нас произошли и которые мы перенесли, пережили вместе с вами. Я желаю мирного неба над нашей республикой. Кӕронбӕттӕны Хъуылымбегты Торезы бюсты раз ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дӕр сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Козаты Дзерассӕ, Уыдтаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Хӕдбардзинады акт райсыныл дыууын авд азы сӕххӕсты цытӕн киноконцертон зал Чермены уыд цытджын ӕмбырд. Хайад райста Цӕгат Ирыстоны делегаци дӕр Битарты Вячеславы сӕргълӕудӕй. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Цытджын ӕмбырд байгом залмӕ нӕ паддзахады тырыса кадджынӕй бахӕссынӕй. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта не мбӕстӕгтӕн ӕмӕ йӕ раныхасы банысан кодта нӕ адӕмы хъӕбатырдзинад хӕдбардзинады сӕрыл фыдызнагимӕ ӕнӕмсӕр тохы. Уый ма ӕрдзырдта дыууӕ мины азы хӕсты цаутыл дӕр. Провозглашение независимости было определено и продиктовано логикой развития событий нескольких предшествующих лет и всем историческим опытом народа Южной Осетии. Поколения осетин помнили трагедию 1920 года, когда получившая независимость Грузия устроила кровавый геноцид в Южной Осетии за стремление нашего народа к равноправию и свободе. Признание России не только обозначило победу в Отечественной войне народа Южной Осетии, но открыло нам совершенно новые возможности для дальнейшего развития. В качестве признанного государства Южная Осетия успешно строит отношения с Российской Федерацией. Трудно представить лучшего друга, чем Россия, и более высокое качество двусторонних отношений, основанных на полном доверии. Нӕ бӕрӕгбон иумӕ банысан кӕныны тыххӕй нӕ республикӕмӕ ӕрцыдис Цӕгат Ирыстоны делегаци Битарты Вячеславы сӕргълӕудӕй. Уый йӕ раныхасы стыр аргъ скодта нӕ адӕмы хъӕбатырдзинадӕн, кӕцытӕ бафӕрӕзтой стыр зындзинӕдтӕ ӕмӕ бахъахъхъӕдтой сӕ Фыдыбӕстӕ. Ровно 27 лет назад сбылась мечта народа Южной Осетии. Это важное историческое событие положило начало новому этапу в летописи республики. Оно добыто ценой огромных жертв и тяжелейших испытаний. Поэтому всегда будет символом силы духа наших южных братьев, их героической борьбы за свою свободу и высокой ответственности за судьбу будущих поколений. Бӕрӕгбоны цытӕн ӕмбырды нӕ адӕмон хӕдзарады раззагонтӕн радтой хорзӕхтӕ. Цытджын ӕмбырды фӕуды йӕ хайадисджытӕн равдыстой бӕрӕгбонон концерт. Хуыцау йӕхицӕн равзӕрста зӕдбадӕн, фӕндыры цагъд суадоны сӕр-сӕр. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ адарддӕр сты Ногдзауты парчы. Ам республикӕйы районты минӕвӕрттӕ фенын кодтой сӕ районты цард, сцӕттӕ кодтой ирон фынгыл цы дзаджджын хӕринӕгтӕ вӕййы, уыдон. Алчидӕр сӕ тырныдта йӕхи хуыздӕрӕй равдисыныл ӕмӕ уый сӕ къухты бафтыд. Борраттут абоны бӕрӕгбоны, мӕнӕ нӕ къухдариӕгы номӕй, ӕппӕт Джызӕлы номӕй лӕвиаг арфӕ ракӕнун, уӕ номӕй ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн. Уазджытӕ кӕддӕриддӕр ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ сӕрвито мӕ саразо ахӕм амондӕй уӕд. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын нӕ цытджын уодзӕн саккаг кӕнын. Гӕззаты Еленӕ Хъоцыты Александр, информацион рауагъдабон. Хӕдбардзинады акт райсыны бонмӕ ӕрӕмных ӕрцыд абон нӕ горӕты цы велолыгъд уагъд ӕрцыд, уый дӕр. Ам хайад райстой алы кары адӕм дӕр, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Райсомӕй театралон фӕзуатмӕ ӕзфӕраздӕронӕй тындзыдтой адӕм. Уыдонӕй алкӕй дӕр фӕндыд велолыгъды хайад райсын. Я решил участвовать, потому что я люблю кататься на велосипеде и хочу кататься. Организатортӕ велолыгъды хайадисджытӕн ауагътой инструктаж уагӕвӕрды тыххӕй. Ам сӕйрагдӕр у тагъдады режим ӕххӕст кӕнын ӕмӕ дистанци дарын. Радзырдтой сын маршруты тыххӕй дӕр. Иууыл ӕвзонгдӕр хайадисджытӕн, ома 8 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сабитӕн арӕзт ӕрцыд ӕндӕр маршрут. Я участвовала в велопробеге. Я устала, но мне очень понравилось. Абон ӕрбассыдтӕн велопробегмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, хайад райстон тынг дзӕбӕх, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, ме мбӕлттимӕ кататься кодтон. За здоровый образ жизни. Ахӕм девиз уыд велолыгъды хайадисджытӕн. Мадзал сорганизаци кодта хӕххон къахдзоныгътыл бырыны, ома сноуборды федераци. Сейчас сколько участников? Ну, я так думаю, что больше 150 будет. Мы на следующий год будем готовить и республику, и села, районы. И так что крути педали! Ахӕм мадзал Хуссар Ирыстоны уагъд цӕуы фыццаг хатт. Ерын ам ис 100 фылдӕр адӕймагы. Абоны мадзалы ис диссаджы хъарм атмосферӕ. Адӕм ерыс нӕ кӕнынц, фӕлӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц. Президент Бибылты Анатоли куыд банысан кодта, афтӕмӕй уымӕн спорт йӕ царды ахсы сӕйрагдӕр бынат. Акт провозглашения республики уымӕн стыр депутаттӕ хистӕр хъуыддаг сарӕзтой абоны фӕтӕй. Ӕмӕ йӕ хӕс сӕвӕрдтой ма сын сӕ хъуыдытӕ уыдис Ирыстоны сомбонӕн. Ай мӕнӕ йӕ сисӕм ӕдирынӕн. Ома нӕ сывӕллӕттӕ сты сабырдзинады мидӕг сӕрӕнч, ӕмӕ мӕнӕ куыд уынӕм, спортмӕ сахас у ӕргом. Велолыгъд цы уынгтыл цыд, уыдон ӕхгӕд ӕрцыдысты. Сталины, Хетӕгкаты Къостайы, ирӕтты хъайтарты уынгтӕ хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыдысты. Организаторты хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдон фӕндыдис, цӕмӕй ацы велолыгъды фылдӕр адӕм феной ӕмӕ уыдон дӕр сӕ хъусдард аздахой се нӕниздзинадмӕ. Адӕймаг цӕттӕ куы нӕ уа, уӕд тынг зын у хайад исын ацы мадзалы. Фӕлӕ ӕрлӕууыны бар нӕй. Ацы велолыгъды иууыл активондӕрӕй йӕхи чи равдыста, уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ кубоктӕ. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм велолыгъдтытӕ суыдзысты традицион. Уымӕн ӕмӕ спортӕй адӕймаг хъуамӕ архайа рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ нӕ, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр. Гӕззаты Елена, Цхуырбаты Ольга, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 30 майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 13 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 13 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.